Wnaethoch chi fwynhau yr ymarfer dwytha? Da iawn chi. Rwan ta, yn yr ymarfer nesa yma, da ni dal i edrych ar ansoddeiriau, ond be da ni'n neud tro yma ydy rhoi gair sy'n mynd efo'r ansoddair. Rwan ta, mae gennym ni restr o ansoddeiriau yma, geiriau disgrifio fel barus a mawr a coch. A dwi eisiau chi feddwl pwy neu beth fysa yn farus neu yn fawr. Rwan ta, barus, pwy sy'n farus? Wel, bwystfil barus. Na chi un enghraifft yn fanna. Beth sydd yn fawr? Wel, coeden wrth gwrs. Coeden yn fawr. Mae cawr yn fawr. Wan ta, dwi eisiau chi fynd drwy'r rhestr yma a sgwennu gwahanol bethau fysa'n ffitio efo'r ansoddeiriau yma. A dwi'n siŵr y cewch chi bethau gwahanol i gyd.